Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu seis di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe hasi di bo ya ku nos por bai komprondé kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu seis di aprel. E título di awe ta E Prinsipio di Promé Mishon. Mayoria programa akadémiko ta inisiá ku un kurso di estudio general, tin bia ta duna e nòmber 101, un kurso ku ta kubri prinsipionan amplio i básiko ku lo forma e base pa e siguiente estudionan segun ku ta bai profundisando den e material. Den mes manera, ora ku bo lesa Beibel kompletu rápidamente, lo bo deskubrí ku Dios tambe tin un kurso general den e buki di Génesis, kaminda e ta introdusí ideanan ku lo ta eksaminá ku mas detaye den sobrá di e Beibel. Den términonan general, e promé biaha ku a menshoná e konsepto òf símbolo den Beibel, spesialmente si ta den e promé kapítulonan di Génesis, lo bo deskubrí ku e ta establesé un komprondementu general di e konsepto ei, loke lo yuda pa komprondé kon lo us'é mas adelantá. Algun studiante di Beibel ta referí na esaki komo e lei di e promé mishon, ounke ku ta mas apropiá pa yam'é un prinsipio òf patronchi na lugá di yam'é un lei, pasobra seguramente e no ta definitivo i tin hopi eksepshon riba e regla. E patronchi ku ta aparentemente ta sugerí tantu den e estudio di Beibel general komo den profesia bíbliko ta ku Dios poko poko ta alimentá su yunan ku informashonnan a lo largu di tempu, kuminsando ku un konsepto básiko i despues ampliando riba esaki hopi bia durante añanan òf asta siglonan. Nos tin ku bai lesa awor Isaías 47 i ocho, Malakias tres seis i Hebreonan 13 ocho. Kua prinsipionan bo por derivá for di e tekstonan aki ku lo por yuda bo ankra bo estudio di profesia di forma apropiá? E ta bisa, Yerba ta seka, flor ta marchitá, ora ku e rosea di Señor supla riba dje, seguramente e pueblo ta yerba. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Malakias ta bisa, Pasobra ami, Señor, no ta kambia. P'esei boso, o yu hòmbernan di Jakòb, no a wòrdu destruí. Hebreo ta bisa, Hesukristu ta meskos ayera i awe i pa semper. Gran parti di e mundu moderno ta papia di verasidat na lugá di bèrdat, pasobra ta asumí ku bèrdat ta algu moldeabel ku por kambia ku tempu òf den algun kaso ta konsiderá e konsepto di bèrdat mes sospechoso. Sinembargo, ora Dios establesé bèrdat, e no ta kambia di pensamentu. Una bes e kuminsá instruí su hendenan e bèrdat, nos por konta riba e echo ku ripitishon di e mesun prinsipio bíbliko òf tema no ta kambia su nifikashon, pero na lugá di esei ta aklará e nifikashon mas. P'esei, tin masha sentido pa na momentu di studia profesia, desaroyá bon komprondementu dje buki di Génesis, kaminda bo ta enkontrá hopi konsepto klave spliká pa promé biaha, pa despues mantené e komprondementu fundamental ei segun ku bo ta eksplorá sobrá di e Beibel. Dikon ta asina importante pa nos no permití nada ni ningun hende, no importá kon suave òf lógiko e ta, debilitá nos fe? den Beibel i e bèrdatnan infalibel ku e ta instruí den dje. Kua ta maneranan asta sutil ku e debilitashon aki por sosodé? Amèn, amèn, rumannan. Esei ta e lès di djadumingu seis di aprel, e prinsipio di promé mishon. Ami a kumpli! Mi a kumpli i mi ta kontentu ku bo a tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu. Ku kiko mi a kumpli? Ku Echonan binti 26. P'esei bo si ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. I bosnan ta sali efo kumpli ku Mateo 28, 19. P'esei bai i hasi tur nashonnan disipel di Dios. Mañana mañana, kei mañana nos ta sigui ku e mesun jeito di tur dia i keda di djun. So bo a ripará ku kosnan ta bira kada dia mas kayente. I no keda nada mas, nada ménos awor si di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.